Diyos maraynal daw po sa Indogabos, mga tugang nyamo kay Kristo. Ngunyan iyo an ika-20 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong pagpamibi, ibataman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan Bunyag family, Llantero Indicena family. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi dulot kan sa indang pamilya asin petition for safety and good health of all frontliners dulot kan Llantero Indicena family. For safe and good health of Viena Marie Rodriguez, Marie Faye Donna, and safe travel of Jerome Rodriguez. For safe and good health of Carmen Cindy Arnold Curby Bunyag, dulot ni Sis Binang. For good health kan pamilya Rosalia Asensi asin Villapuerte, dulot ni Janet. For safety, good health, and financial blessing of Mary Jane Prado, Maria Francia Bergi, Hector, Alexis, Joseph, and Bibi, dulot kan Llantero Indicena family. Thanksgiving and petition for all the souls in purgatory and for all the souls in purgatory, dulot ni Sis Mila Rubio. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Marcelo, Antonio, Ruben, Francisca, asin Salvador, dulot ni Sis Doti Monte and family. Para sa kalag ni Florencio, Remedios, Sheila, Rolando, Bricio, Betilda, dulot kang Rosela Flandes family. Para man sa kalag ni Asuncion Laurenciano, dulot ni Maria Leticia Rodredo. Asin para man sa mga kalag sa purgatorio, dulot kang CRC, LLFCC family. Ang sa tuya pong tema ngunya na Domingo, iyoan kaligtasan para sa gabos. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kahadean nin langit. Ang tema kan liturhiyan niya to ngunya na Domingo, iyo na ang gabos inaapudan na magbaklay sa dalanin kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghinguha na makamtan ang grasya nin kaligtasan. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Alfonso Grahida. Matindog na po ang gabos. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kami sa imo pinapuli. Kunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laron. Pagtubod yamo lungkot magraron, ikaandam na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, kuning kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagkirondo, kanti pansaliwanag kan tataramon,
kalikasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na naging makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahan. Kaugmahan na naging makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Diyos maray lalo po sa tuya agabos. Diyos maray lalo mo po, Father. Sa ngalan ng Ama, Sinaki, Puti ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranata, ang pagkamot kan Diyos, at sinapakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako unta sa itong makasalan, tani magkanig kita magselebrar, kan mabanal na misteryo. Nagkukumpisal ako, Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. mayroong palugod sa ito ang Diyos na makakaman, asin pakapatawada sa itong makasalan, daraong kita sa buhay na daing kasaguran. Amen. Kaguranan kahiraki kami, Kagurangnan kahiraki kami. Kristo kahiraki kami, Kristo kahiraki kami. kaguranan kahiraki kami, Kagurangnan kahiraki kami. kamarawayan sa Diyos sa kaitahasan, Asin sa daga katuninungan sa mga taong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika. Asin sa daga katorino, Mga taong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Kamurawayan, kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking buktong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw. Heso Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. mamibig kita. O Diyos na sa muya Ama, warasan sa samong puso ang grasya na mamutan mi ka sa gabos na bagay at sinurog sa gabos. Tanganay makamtan mi ang sa imong panuga na labi pa sa samong minamaabot. Ini hinagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kaguranan niya mo sa imong aki na nabubuhay as inagahadi kay ba mo as in Espiritu Santo
sa nung Diyos sa panahon na daing kasaguran. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Yan. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon an invitasyon kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi ning kagurangnan, gibuha ang katanosan, huli tatulos madatong ang sakong kaligtasan, asin ang sakong pagtubos, ipapahayag. Ang mga taga-ibang banwa na maayon sa kagurangnan, sa paglingkod sa iya, tanganing mamutan ang ngaran nin kagurangnan, asin maging sa iyang mga surugoon. Sa lambang saro na naglelehe, kan Sabado, asin dai kaya nagbabasang-basang, asin naguutob kan sa iyang tipan. Ang mga aking ini, sakong dadarahon sa sakong banal na bukid, asin ipag-uugma ninda, ang sakong harong ning pamibi. Ang sa inda mga tinutong na atang, asin mga dolot, aakoon sa sakuyang altar. Huli taan sakong harong ning pamibi para sa gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O Diyos, pag umawon ka ning gabos na banwa, O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan, bendisyonan kita ning Diyos, asin magliwanag sa tuya ang sa iyang lalawgon. Ang sa imong dalan, ikapahayag sa kinaban. Ang sa imong kaligtasan, ikapahayag sa gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka ning gabos na banwaan, Magugma ang gabos na banwaan, asin mag-awit na mag-ugma. Huli tamatanos ang sa imong paghuhukom sa katauhan, asin inaampon mo ang mga banwaan sa ibabaw nin daga. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya man nagrukyaw kan marahay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ini ang sinasabi ko sa Indo na mga pagano. Sinugo ako sa mga pagano bilang apostol nindo. Asin kaugmahan ko na ako sinugo. Alagad, ang katuyuhan kaini, iyo kung paanong magibuko na arugon kamo kan sa kuyang mga kadugo. Asin ikaligtas ko ang nagkapera sa inda. Kung huli kang pagsikwal sa inda, ang kinaban nakabalik sa Diyos. Ano ang magiging kahulugan kung sinda akoon giraray? Mayong iba, kundi pagkabuhay liwat, gikan sa kagadanan. Dai binabawi nin Diyos ang sa iyang mga balaog, asin ang sa iyang pag-apod. Kamo kaidto nagsumbikal sa Diyos. Asin ngunyan, kamo nahirakan, huli kan sa indong kasumbikalan. Siring man ngunyan, sinda nagsumbikal, tanganing kahirakan. Siring na kamo nahirakan. Ang gabos na tawo, ilinalaom ning Diyos sa kasumbikalan. Tanganing ang gabos sa iyang mahirakan. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Alleluia.
ang kaguranan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon. Asin sarong babaeng Kananea, saruna na ito, nagkurahaw sa iya. Kaguranan, aki ni David, kay ragi ako. Ang sakuyang aking daraga, may demonyo. Dahil sinimbag na Jesus, kaya dinulok siya kan mga disipulo, asing kinaulay. Danguga man, ta nagsusunod-sunod, asin nagkukurahaw. Sinimbag sinda na Jesus, sinugo ako para sana sa mga nalalagalag na karnero ni Israel. Inabot sinda kan babae, nagsamba, asin nakimaherak. Kaguranan, tabang iman ako. Si Jesus nagsimbag, bakong marhay na ang tinapay para sa mga aki, pahon asin ibahog sa ayam. Alagad ang babae nagsabi, totoo kaguranan, alagad ang mga ragdag na hulog sa lamesa ning kagsadiri. Si Jesus nagsabi sa iya, babae, dakulang gayo ang sa imong pagtubod, motog man lugod sa imong minamabot. Sa oras na ito, narahay ang sayang aki. Maray na bareta ni sa tong kaguranan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Matugang kadikit na pagiramdom, kasunma, Agosto 15, dakulang kapistahan na inaapod tang Assumption, na inaapod kung ani reunion in heaven. Ining dakulang selebrasyon na ini, nagpapahayag kan mamuraway na katotohan na iyo, napakatapos na nagadan si Santa Maria, dinara siya sa hawak sa langit. Si Jesus, sa buong Jesus, nasa iyang ina, maski sa sarong segundo, masakupan ni Satanas. Kaya tinawan siya kang pribilehiyo kan Immaculada Concepcion. Habo man niya, nasa iyang daigdigta na hawak kan sa iyang ina, masakop kan mga ulod asin kalapaan. Kaya tinawan niya siya kang pribilehiyo na inaapod Assumption, pagsakatan kay Santa Maria sa langit. Kunya na Domingo, gusto kong tawan doon itong inaapod kong aning kataitang pagano. Maski Katoliko sa ngaran, dahil man nagigibo. Saro kan mga training, kan mga Boy Scout, yun na magkamang sinda sa sarong labyrinth. Ito po ang kadakula po sikot-sikot na dalan, nagibo ng plastik na blindfolded, may takop ang sindang mga mata. Ini, tangani na matraining sinda na makaluwas sa inmana lugar kung halimbawa nagkakalayo ang harong asin mayo ding nahihiling. Minsan sa sarong Boy Scout na buta nakaabot na utub ang sayang sadiri, kaniligtas niya ang sayang mga tugang na lalaki asin babae na nagkakaramang asin nagbuburungguan sa laukan harong. Nadara niya asinda sa lugar na gusto nindang damanan. Masabi ta, ang Boy Scout na utob ang sayang pagiging Boy Scout sa pagi kan sayang pakatuod sa kadikluman na nakatabang sa iba. Kunya na Domingo, sinasabihan kita, naigwang sarong babae, naigwang maning kabihadian o kaya pagkukulang, alagad na kautob ang sayang sa diri, kan masabotan niya si Jesus.
Ang siyang handicap o pagkukulang iyo na siya sa Romudiyo. Tagaduman siya sa Banuan na haloy ng kalaban kan mga Hudiyo ang Banuan nin mahal na Diyos. Alagad, uya sa digdi, nagkukurahaw kay Kristo na tabangan ang siyang aki na babae na naposes o naibahan ng demonyo. Sa ibang parte, ibang ehilyo, si mga disipulos gusto idang palion ang babaeng ini. Maski nga ni si Jesus, dahil tulos siya pinag-intindi. Alagad ining madunong, asin makulit na babaeng ini o ina na ini, dahil nag-give up. Padakos sa iyang pagkurahaw, kagurangan, aki ni David, kahiragi ako. Kaya si Jesus, dahil nanatiyos ang sa iyang pagparagrangay, inumaw ang sa iyang pagtubod, asin tulos-tulos binulong si sa iyang aki. Mula ng mga panahon, milyon-milyon na mga tao sa kinaban, maski pa digdi sa Pilipinas, ang nakakaagid digdi sa babaeng ini. Sinasabi nga ni na maski pa mga 95% digdi sa tuya nagtutubod, nagsasabi na nagtutubod sila sa mahal na Diyos, halagad mayo pa ng 50% ang minalaog lamang sa simbahan. Totoo nga ni, dapat magmalasakit kita para sa kadakulan ng milyon-milyon na mga tao na dahil panasabat si Kristo. Halagad gusto kong tawan doon kunyan na haldaw, itong arog katong babae, itong pagana, na makuman miyembro kan mga pamilya ng mahal na Diyos, halagad arog katong babaeng ini, bukas ang sayang isip sa kay Kristo at sa sayang simbahan. Lamang sa tuya, may namimidbid na tao, minsan miyembro ka sa tuyong pamilya, kapitbahay, kataid, kay sa trabaho, parientes, na garo dahil nag-iintindi sa mahal na Diyos o kaya may ibang relihiyon. Ang mga taong ini, bago man ang mga maraot na tao, kung minsan nga ni, igwaman sindahan ng mga natural na karahayan, arubakan pagigid oresto, asin pagigid pahirapon. Alagad, dahil ni Dabisto si Kristo. Ano ang pwede tang maginibo? Dakol ang pwede tang maginibo. Halimbawa, regular asin zero, nahaganda ta kay Kristo na darahon sinda sa saya. Tapos si Kristo, yung nakakaisi kan sa iyang kamugtakan. Nagpupugol kasi nag-isip asin puso. Sa kapunta sinda sa satuyang pagsimba sa Santa Misa, pailingan ta sinda ng mga bagay na interesante na nakasurat sa satuyang mga periodiko. Alupon ta sinda sa mga special na service, arong bagakan midnight mass kung Christmas o Easter. Ang importante na ipahiling ito sa inda na mahalaga sa tuya si Kristo. Dapat maging man siya mahalaga sa inda. Ipahiling ito sa inda na kita nakakaagid kay Kristo na pinapahiling ta sa tuyang paggamot sa gibo bako sa nang sa tataramon. Si Jesus nagpabulos kasi ang dugo para sa gabos na tao. Sabi nga ni sa alternative opening prayer kan misa ngunyan. Ever-loving Father, your care extends to the hearts of all men. Mamuton na Ama, ang sa imong pagkamot nakakaabot sa gabos na puso ng gabos na mga nabubuhay. Kaya, dahil pagpahaliyon, itong mga nagdudulok sa tuya na dahil nakakabisto kay Kristo, harugan mga disipulos, darang ta sinda kay Kristo, tanganing mamatian nila ang dakulaon na kaubahan asing katuninongan sa buhay.
Matindog na po ang gabos. Minatubod ako sa sarong Diyos, Ang mga makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Diyos ni kaligtasan, inapod mo kami, gabos, na magbalik asin makasaro kan sa imong kagmahan sa langit. Tawan sa mo ang kusog, tanganay magtarapang kami para sa kaligtasan ng gabos. Ang sa tuyang simbag sa lambang kagadan, kaguranan, pakusuga, ang samuyang paglaom. Kagurangnan, pakusuga, ang samuyang paglaom. Ang simbahan na Katoliko, tanganing maging instrumento ni Kristo sa pagibo nin mga karahayan asin pag-arang sa Ama, sa paagi kan pagtabang asin pagpamibi. Mamibi kita. Kaguranan, samuyang paglaom. Ang mga naglilingkod sa satuyang gobyerno, tanganing manginutan sa pagsunod ki Kristo, na sa paagi ninda mahali ang mga nagpapasakit sa tao, huli kan mararaot na gibo, asin paarog, mamibi kita. Kaguranan, pakusuga, samuyang paglaom. Ang satuyang parokya, tanganing magkaigwanin pagmakulog, sa ikalilinig asin ikakarahay kan harong nin Diyos, magtabang sa padi, asin mga gigibuhon sa parokya, mamibi kita. Kaguranan, pakusuga, samuyang paglaom. Ang gabos na mga tao, tanganing mautob ninda ang sa indang katungdan sa Diyos, sa lambang Domingo asin fiesta sa simbahan. Huli ta ini mga aldaw nin pagpamibi, mamibi kita. Kaguranan, pakusuga, samuyang paglaom. Kaguranan, ako samuyang mga kagadan, asin kamabutan, kami gabos, makagibo lugod, kan samuyang mga obligasyon, para sa pagbalangibog, kan sa imong kaligtasan. Uli ki Kristo, nasa mong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmahan ni sakuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa ang sakuyang isip asin buo, inunusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, nabagdanay nabatungkol sa imo. Ako ang magpaman benisyonan, ang sakuyang
ibong kataligtasan ko para sa kaunawaan mo. Matindog po ang gabos. Mamibigan mo ang matugang, tanganan sa ko sa inyong hatang, mga kumalugod, ka Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaubawan asin kamurawayan kan sa iyong ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan ako ang samuya madulot, tandaan ni pagkamot, pasalamat asin pagsamba. Sa pagdulot niya mo, kan mga tinaw mo sa muya, maakong may manlugod, ang sa imong danay na pagkamot, ininahagad mi, sa ngaran ni Kristo, nasa moong kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itahas sa mga puso. initaas mi na sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa Diyos na sa toong kaguranan. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay minsan sahin. Magpasalamat kami sa imong kaguranan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na sinay kasakuran, uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Siya na nahirak sa mga sala ng tao, nagpakumbaba, mamundag sa birhen, siya na nagtihos kang krus, nagtalingkas na mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon halis magadan, nagtaw sa mo, nin buhay na dahing kasakuran. Kaya kaibakan mahangiles, asin arkangheles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay mga gabos na langit no na ako, nagamit kami, kan himno ka sa imong kamarawayan, dahing tapos na nagsasabi. Kan sa imong kamurawayan, wasanang sa kaitaasan, halalan ang inadigdig sa ngaran ng kagurangnan, wasanang Maluhod po ang gabos. Kaguranan, ni kanang gadang banal, burapod ni gabos na kamanalan. Kaya ni mga atang namimig kami, papadala ka na po ka sa imong espiritu, tanay para sa mo, maginhawa kasing dugo, kan sa mong kaguranan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugarin na buot, pisaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ni tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin tinaw sa mga disipulos na sabi, maghako ka mga bos, asin magkakan ka ini. Tini ang sakuyang hawak na inudulot para sa indo. Siring man pagkapamagi, pagkuhan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaw siya mga disipulos na sabi, maghako ka mga bos, asin maghinom ka ini, tahini ang kalis kan sa kuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa gabos, sa pagpatawad kan mga kasalad. Ini pag-ibuan indo, sa pag-unog sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagunahan
kagurangan, ipinapamareton niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahaya. Sakot na ikaw magkatong. Kaya kami nagrurumdum kasi ang pagagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imong kaguranan kan tinapay ni buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkadigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Ginaduma kaguranan ang sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaman, tanganay malabos mo siya sa pagkamot, kay baka sa Papa si Francisco, kay sa mga obispo si Orlando, at sa gabos na klero. Siri man gano'n dumasa sa imong pagkaherak, ang sa mga matugang, nagturog sa paglahom kapag kabuhay liwat, at silang gabos na mga gadan. Dangan akwasin na sa liwanag, kay sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos na mimibigami, tanganin kay pa ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kay tupa, nakapagaya-gaya sa imo. Magkanig kong magin kay ras, kan buhay na dahing kasagkuran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, ulisaki mong sa Jesu Kristo. Uli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya. Sa imo Diyos ang mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareton niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahaya. Sakot na ikaw magkatong. Matindog po ang gabos. Natukduhan ka man nakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakagalian, nangangas kita ang magsabi. Ama niya mo, Mayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pabayai na madaras sugot. Amen. agawa kami sa gabos na maraw, namimibi kami kaguranan, warasan sa mahal daw niya mo ang katuninawan, taning kaming natabangan kasi mong pagkahirap, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan magmang paglahom, asin pagdatong, kan sumong paligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Kristong kaguranan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa inyo, at sa kong katuninungan, tinataw ko sa inyo. Hari paghilingaan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaligwa, na siya mapatuninaw, asin maggaburanyog,
Susog sa imong kabutan, ikaw na mabuhay sa nagahadi sa panahonan kan mga panahon. Amen. Ang katinungan ng kaguranan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatirawan ka mo ng katuninungan. Peace be with you. Kasalan kang ginawa, kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginawa, kahiraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginawa, awi kami ng katuninongan. Malood to ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan mo'y napod sa pamagi kan kordero. Kagurangnan, bak akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Diyos na may rakon, huli ka ng sakramento na sa mong inako, ipakisumaro mo kami kay Kristo, ipakimahirak niya mo sa imo, na makaharog kami sa iya, digdi sa daga, tani makaibami siya, duman sa langit. Ini inagad mi sa ngalan mo sa ni Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihinguha sa pag-adal kan hinalian, kan hiro, asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sindanin bulong sa helang nadara kaining pandemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Ini hinahagad mi, huli Jesukristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. O banal na lalaugo ni Jesus, kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, matukaw po para sa pagpapasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Alfonso Grahida. Ang satuya pong mas sponsor, ang CRC LLFCC. Pasalamatan taman ang mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin ang presensya kan Sister of the Little Mission for the Deaf. Asin man sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang mahinamento asin pag-iriba kan PVNTB 5, asin converge sa padagos na pag-air kan misa nim banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PVNTB 5, asin converge Channel 10. Madadalan man po ang misa nim banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nim banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Pwede po magdulok na kamarigdi, proper distances lang. Hindi po. Dulok na po kami for the healing prayer. Hindi po. Proper distances. Kanta ang tapagilaray, Come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. God
Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. Yesu Kristong kaguranan sa Ebanghelyo mo diyan, dahil matulos binulong itong babaeng Kananea na nagdulok sa imo. Tinawad mo siya ng panahon, tani lalong magkusog ang siyang pagtubod, tanga makanod siya na mag-ako sa imong kabutan sa tamang panahon. Kaguranan kung minsan kami naghagadji, nagarubaga dahil mo sinisibag, alagad arami o dapat maraman mi na ikapo ang nakakaharam kung ano ang ikakarahay mi. Kung minsan dahil matulos sinisibag, ta gusto mong baloon ang sumuyang pagtubod kung kita talagang nagsasarig sa imo. Kung minsan gusto mo kaming mag-isip-isip kang sumuyang sa diri, tangani baguhon mi ang sumuyang pagkabuhay. As in, kung minsan, tangani na lalong madagdagan ang sumuyang pagsarig, pagkamot, as in pagtubod sa imo. Kaya kagwanan, Yesu Kristong kagwanan sa mga paratubos, sa kapangyarihan sa Espiritu Santo, pagkaya pagtiyos, iso ay mga tuga naghihelang. Patawadan siya makasalan, tawin siya na rin kaginawahan, tani makapaglingkod giray sa imo. Panasida ka sa iyong malang Espiritu, dara ang kabus na biyaya na sa idang kaipuan, ron na ang biyaya ng kaumayan sa idang mga namamatian. Tabangi ang kabus na gihinguwa sa kakarahay, kasumay mga tugang napiktado kang COVID-19 na ini, as ilugod, tawan mo ng biyaya na tulos-tulos mapundo na ang paglakop kanhilang na ini. Ini kabos inhagad mi, sa ngalan mo sa Yesu Kristo sa mong kaguranan, sa tabang sa umalina na si Señora de Peña Francia. Amen. Glory Glory be to the Father. Glory be to the Son. Glory be to the Spirit. Now and forever. Amen. Bendisyonan ka mo ka Diyos na makakaman, ang Ama, ang Sinaki, pati Espiritu Santo. Amen. Nakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanding tinakban, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok